Gen Sagopi, Rara Rabi, seri 241, Lakon Sumbudro Kromo. Kereta terakhir dari seluruh peserta kirap adalah kereta Adipati Awonggo. Karena Adipati Karno yang bertanggung jawab untuk seluruh rangkaian acara kirap. Di depannya adalah rombongan anggota keluarga keraton Mondoroko. Prabu Salyontoko pun ikut serta dalam kirap tersebut bersama Permaisuri Dewi Setiawati dan Raden Rukmoroto tanpa Raden Burisrowo. Sedangkan Patih Tu Hoyoto berkuda di depannya, menunggang kuda putih yang tinggi besar. Mengetahui rajanya muncul, sorak-sorai warga Mondoroko membahana di seluruh alun-alun. Mereka berdesak-desakan ingin memberi hormat kepada rajanya. Prabu Salion Toko sungguh bangga dengan kawulonya. Ia pun puas dengan seluruh rangkaian kirab yang sedang berlangsung itu. Menjelang petang, Gajah dan Daningkung, dan Mira dinebak telah sampai di alun-alun kembali. Gajah dan Ingkung kembali melenguh dengan kuat dan panjang. Para penonton yang masih memadati alun-alun itu tergetar dadanya. Bahkan adipati Karno yang di ekor peserta kirap pun mendengar lenguan gajah tersebut. Mereka pasti sudah sampai di alun-alun. Bisi adipati Karno kepada Dewi Surti Kanti istrinya, sungguh gajah yang tiada duanya, saud Dewi Surti Kanti mereka kutemukan di hutan Pringgoboyo Saud adipati Karno dengan bangga Mirah dinebak sempat mendatangi kereta Prabu Suyudono dan Permesori Dewi Banowati untuk minta diri Dewi Banowati yang tidak mengetahui apa yang telah terjadi antara Prabu Suyudono suaminya itu dengan Mirah dinebak menyambutnya dengan suka cita Dewi Banowati sangat bangga karena permintaannya telah terwujudkan sesuai dengan yang diharapkan. Ia pun berterima kasih kepada Mirah Dinebak dan Gajah Murdaningkung. Silakan suatu saat berkunjung ke hutan Pringgoboyo. Pinta Mirah Dinebak sambil melirik kepada Prabu Suyudono penuh makna. Baiklah Mirah, suatu saat kami akan berkunjung ke sana. Dewi Banawatilah yang menjawab. Prabu Suyudono hanya menjawab dengan kedipan mata. Alkisah, setelah beberapa candra berlalu, mereka telah kembali menjalani kehidupan seperti semula. Dewi Woro Nyi Nyiken Sagopi, dan Rarasati berkesempatan berkunjung ke negeri Dworoko. Dengan kota rajanya Dworowati, dijemput oleh Patih Udowo. Dworowati sebuah kota raja di tepi laut yang sangat indah. Kota yang ditata dengan sangat rapi dan banyak bangunan dengan nilai seni yang tinggi. Dewi Woro Sumbudro dan Rara tak henti-hentinya mengagumi kota Raja Dwarawati. Prabu Sri Batoro Kresno, Dewi Jembowati, Dewi Rukmini, Dewi Setio Bumo dan Raden Haryo Setiaki menerima kedatangan mereka dengan senang hati. Dewi Jembowati seorang putri cantik jelita. Ia salah satu istri Prabu Sri Badoro Kresno. Ia adalah putri dari Dewi Tri dan Ki Jembawan. Dewi Tri Joto adalah putri dari Gunawan Wi Bisono, adik Prabu Rahwono Rojo. Sedangkan Resi Jembawan adalah keratua prajurit dari Prabu Romo Wijoyo dalam kisah Ramayana. Dewi Jembawati dan Prabu Sri Badoro Kresno adalah satu pertautan antara kisah Ramayana dan kisah Mahabharata. Dewi Rukmini adalah salah satu istri Prabu Sri Badoro Kersno yang masih sepupu. Ia adalah putri Prabu Bismoko alias Haryo Prabu Rukmo di Kumbino. Dewi Bumo juga salah satu istri dari Prabu Sri Badoro Kresno yang juga masih sepupu. Ia adalah putri dari Prabu Setiajit atau Ugro Senodile Sampuro. Dewi Setio Bumo juga kakak kandung dari Raden Setiaki. Bersambung. Tauladan dari Ken yang berhasil mendidik anak-anak dan anak asuhnya yang semuanya memiliki pangkat dan derajat dan berbudi luhur.